Kitab Musnad 10 Sahabat yang dijamin masuk surga. Bab hadis Abdurrahman bin Auf Az-Zuhri radhiyallahu anhu. مسند أحمد 1567 حدثنا بشر بن المفضل عن عبد الرحمن بن إسحاق عن الزهري عن محمد بن جبير بن مطعم عن أبيه عن عبد الرحمن بن عوف عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: شهدت حلف المطيبين مع عمومتي وأنا غلام فما أحب أن لي حمر النعم وأني أنكثه. قال الزهري: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: لم يصب الإسلام حلفا إلا زاده شدة ولا حلف في الإسلام. وقد ألف رسول الله صلى الله عليه وسلم بين قريش والأنصار. Musnad Ahmad 1567 telah menceritakan kepada kami Bishr bin Muhammad dari Abdurrahman bin Ishaq dari Az-Zuhri dari Muhammad bin Jubair bin Mut'im dari bapaknya dari Abdurrahman bin Auf dari Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam. Beliau bersabda, saya menyaksikan peristiwa perjanjian Mutayyabin bersama pamanku ketika saya masih kecil. Saya tidak suka walaupun saya mendapat unta merah jika saya harus membatalkan perjanjian tersebut. Az-Zuhri menambahkan, Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam bersabda, tidaklah Islam menjumpai satu perjanjian kecuali Islam akan menguatkannya, namun tidak ada lagi perjanjian yang seperti itu dalam Islam, karena Islam telah menghapusnya dan sungguh Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam telah menyatukan antara orang-orang Quraisy dengan Ansor. Menurut Syu'aib al-Arnaud 1. Isnaduhu Sohih 2. Ini mursal, telah dinyatakan maknanya pada hadits-hadits mausulah sahihah. Kitab Musnad 10 Sahabat yang dijamin masuk surga. Bab hadis Abdurrahman bin Auf Az-Zuhri radhiyallahu anhu. مسند أحمد 1568 حدثنا إبراهيم بن سعد حدثني محمد بن إسحاق عن مكحول عن كريب عن ابن عباس أنه قال له عمر: يا غلام، هل سمعت من رسول الله صلى الله عليه وسلم أو من أحد من أصحابه إذا شك الرجل في صلاته ماذا يصنع؟ قال: فبينا هو كذلك إذ أقبل الرحمن بن عوف فقال: فيما أنتما؟ فقال عمر: سألت هذا الغلام: هل سمعت من رسول الله صلى الله عليه وسلم أو أحد من أصحابه إذا شك الرجل في صلاته ماذا يصنع؟ فقال الرحمن: سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول: إذا شك أحدكم في صلاته فلم يدر أواحدة صلى أم 2 فليجعلها واحدة، وإذا لم يدر 2 صلى أم 3 فليجعلها 2، وإذا لم يدر 3 صلى أم 4 فليجعلها 3، ثم يسجد إذا فرغ من صلاته وهو جالس قبل أن يسلم سجدتين. Musnad Ahmad 1568 telah menceritakan kepada kami Ibrahim bin Sa'ad telah menceritakan kepadaku Muhammad bin Ishaq dari Mahul dari Quraib dari Ibnu Abbas bahwa Umar bertanya kepadanya, wahai anak muda, apakah kamu mendengar dari Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam atau dari salah seorang sahabat beliau, bahwa jika salah seorang ragu dalam sholatnya, apa yang harus dia lakukan? Quraib berkata, ketika itu datang Abdurrahman bin Auf dan bertanya, apa yang sedang kalian bicarakan? Umar menjawab, saya bertanya kepada anak muda ini, apakah dia mendengar Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam atau salah seorang dari sahabat beliau, mengenai seseorang yang ragu dalam sholatnya, apa yang harus dia lakukan? Abdurrahman berkata, saya mendengar Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam bersabda, jika salah seorang dari kalian ragu dalam sholatnya dan dia tidak tahu apakah sudah sholat 1 rakaat atau 2 rakaat, maka anggaplah sholat 1 rakaat.
Jika tidak tahu apakah dia sudah sholat 2 rakaat atau 3 rakaat, maka anggaplah dia sholat 2 rakaat. Jika tidak tahu apakah dia sudah sholat 3 rakaat atau 4 rakaat, maka anggaplah 3 rakaat, kemudian sujud 2 kali jika selesai sholat ketika masih duduk sebelum salam. Menurut Syu'aib al-Arnaud Hasan Ligoirihi. Kitab Musnad 10 Sahabat yang dijamin masuk surga. Bab hadis Abdurrahman bin Auf Az-Zuhri radhiyallahu anhu. مسند أحمد 1569. حدثنا سفيان عن عمرو سمع بجال يقول كنت كاتبا لجزأ بن معاوية عم الأحنف بن قيس، فأتاني كتاب عمر قبل موته بسنة أن أقتل كل ساحر، وربما قال سفيان وساحر، وفرق بين كل ذي محرم من المجوس ونهوهم عن الزمزمة، فاقتلنا 3 سواحر وجعلنا نفرق بين الرجل وبين حريمته في كتاب الله، وصنع جزء طعاما كثيرا وعرض الصيف على فخذه، ودعا المجوس فألقوا وقر بغل أو بغلين من ورق وأكلوا من غير زمزمة، ولم يكن عمر أخذ، وربما قال سفيان قبل الجزية من المجوس حتى شهد الحرحمن بن عوف أن رسول الله صلى الله عليه وسلم أخذها من مجوس هجر، أو قال أبي قال سفيان حج بجال مع مصعب سنة 70. Musnad Ahmad 1569 telah menceritakan kepada kami Sufyan dari Amru, dia mendengar Bajalah berkata, aku seorang juru tulis jasa bin Muawiyah, paman Ahnaf bin Qais. Kemudian datanglah surat Umar kepada kami setahun sebelum dia wafat, yang berisi, bunuhlah setiap tukang sihir laki-laki, dan terkadang Sufyan menyebutkan, dan tukang sihir perempuan, dan pisahkan setiap orang, suami istri, yang semahram dari kalangan Majusi, serta larang mereka mengucapkan zam-zamah. Maka kami membunuh 3 orang tukang sihir, dan kami memisahkan antara laki-laki yang beristrikan mahramnya dengan kitabullah. Jaza juga membuat makanan dalam jumlah besar, kemudian dia menghunuskan pedang di pahanya lalu memanggil orang Majusi, mereka menyerahkan bawaan sepenuh keledai atau 2 keledai dari perak, dan mereka makan tanpa mengucapkan zam-zamah. Umar tidak mengambilnya. Sufyan berkata, memungut jizyah dari orang Majusi sampai Abdurrahman bin Auf bersaksi bahwa Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam telah memungut dari orang-orang Majusi hajar. Bapakku berkata, Sufyan menerangkan, Bajalah berhaji bersama Mushab pada tahun ke-70 Hijriyah. Menurut Syu'aib al-Arnaud isnaduhu sahih sesuai syarat Bukhari. Kitab Musnad 10 Sahabat yang dijamin masuk surga. Bab hadis Abdurrahman bin Auf Az-Zuhri radhiyallahu anhu. مسند أحمد 1570. حدثنا سفيان عن عمرو عن الزهري عن مالك بن أوس سمعت عمر يقول لعبد الرحمن وطلحة والزبير وسعد نشدتكم بالله الذي تقوم به السماء والأرض، وقال مرة الذي بإذنه تقوم السماء والأرض، أعلمتم أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال إنا لا نورث ما تركنا صدقة؟ قالوا اللهم نعم. Musnad Ahmad 1570 telah menceritakan kepada kami Sufyan dari Amru dari Az-Zuhri dari Malik bin Auf, saya mendengar Umar radhiyallahu anhu berkata kepada Abdurrahman, Tolhah, Az-Zuhair, dan Sa'd, demi Allah, yang dengannya langit dan bumi tegak. Sufyan berkata, demi yang dengan izinnya, langit dan bumi tegak. Apakah kalian mengetahui bahwa Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam bersabda, sesungguhnya kami tidak diwarisi. Apa yang kami tinggalkan adalah sedekah. Mereka menjawab, ya. Menurut Syu'aib al-Arnaud isnaduhu sahih sesuai syarat Syahsain.
Lihat 172. Kitab Musnad 10 Sahabat yang dijamin masuk surga. Bab hadis Abdurrahman bin Auf Az-Zuhri radhiyallahu anhu. مسند أحمد 1571. حدثنا يزيد بن هارون أخبرنا هشام الدستوائي عن يحيى بن أبي كثير عن إبراهيم بن عبد الله بن قارض أن أباه حدثه أنه دخل على عبد الرحمن بن عوف وهو مريض فقال له الرحمن وصلتك رحم إن النبي صلى الله عليه وسلم قال له عز وجل أنا الرحمن خلقت الرحم وشقت لها من اسمي فمن يصلها أصله ومن يقطعها أقطعه فأبته أو قال من يبتها أبته. Musnad Ahmad 1571 telah menceritakan kepada kami Yazid bin Harun telah memberitakan kepada kami Hisyam ad-Dastuai dari Yahya bin Abu Katsir dari Ibrahim bin Abdullah bin Fariz bahwa bapaknya telah menceritakan kepadanya bahwa dia menemui Abdurrahman bin Auf ketika sedang sakit. Abdurrahman berkata kepadanya, Ar-Rahim telah menyambungmu. Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam bersabda, Allah Azza wa Jalla berfirman, Aku adalah Ar-Rahman yang telah menciptakan rahim dan aku jadikan kata itu pecahan dari namaku, barang siapa yang menyambungnya maka aku akan menyambungnya, dan barang siapa yang memutusnya maka aku akan memutusnya dan memotongnya atau dalam riwayat lain Allah berfirman, barang siapa memotongnya maka aku akan memotongnya. Menurut Syu'aib al-Arnaud Saili Goirihi. Kitab Musnad 10 Sahabat yang dijamin masuk surga. Bab hadis Abdurrahman bin Auf Az-Zuhri radhiyallahu anhu. مسند أحمد 1572. حدثنا أبو سعيد مولى بني هاشم حدثنا القاسم بن الفضل حدثنا النضر بن شيبان قال لقيت أبا سلمة بن عبد الرحمن قلت حدثني عن شيء سمعته من أبيك سمعه من رسول الله صلى الله عليه وسلم في شهر رمضان قال نعم حدثني أبي عن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال إن الله عز وجل فرض صيام رمضان وسنت قيامه فمن صامه وقامه احتسابا خرج من الذنوب كيوم ولدته أمه. Musnad Ahmad 1572 telah menceritakan kepada kami Abu Sa'id mantan budak Bani Hashim, telah menceritakan kepada kami Al-Qasim bin Al-Fadl telah menceritakan kepada kami An-Nadr bin Syaiban berkata, aku bertemu dengan Abu Salamah bin Abdurrahman kemudian aku berkata, ceritakanlah kepadaku tentang sesuatu yang telah kamu dengar dari bapakmu, yang dia dengar dari Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam, satu hadits berkaitan dengan bulan Ramadan. Dia menjawab, ya, telah menceritakan kepadaku bapakku dari Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam. Beliau bersabda, Allah Azza wa Jalla telah mewajibkan puasa pada bulan Ramadan, dan aku telah membuat sunnah untuk sholat malamnya. Barang siapa berpuasa dan melaksanakan sholat malamnya dengan mengharap pahala dari Allah, niscaya akan keluar dari dosa-dosanya seperti hari dia dilahirkan oleh ibunya. Menurut Syu'aib al-Arnaud isnaduhu do'if. Kitab Musnad 10 Sahabat yang dijamin masuk surga. Bab hadis Abdurrahman bin Auf Az-Zuhri radhiyallahu anhu. مسند أحمد 1573.
حدثنا يحيى بن إسحاق حدثنا ابن لهيعة عن عبيد الله بن أبي جعفر أن ابن قارض يخبره عن عبد الرحمن بن عوف قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: إذا صلت المرأة خمسها وصامت شهرها وحفظت فرجها وطاعت زوجها قيل لها: ادخلي الجنة من أي أبواب الجنة شئت. Musnad Ahmad 1573 telah menceritakan kepada kami Yahya bin Ishaq telah menceritakan kepada kami Ibnu Lahiyah dari Ubaidullah bin Abu Ja'far bahwa Ibnu Kariz mengabarinya dari Abdurrahman bin Auf berkata, Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam bersabda, apabila seorang istri melaksanakan sholat 5 waktu, berpuasa di bulan Ramadan, menjaga kemaluannya dan taat kepada suaminya, niscaya akan dikatakan kepadanya, masuklah kamu ke dalam syurga dari pintu mana saja yang kamu inginkan. Menurut Syu'aib al-Arnaud Hasan li-Ghairihi dan sanad ini doif. Kitab Musnad 10 Sahabat yang dijamin masuk surga. Bab hadis Abdurrahman bin Auf Az-Zuhri radhiyallahu anhu. مسند أحمد 1574. حدثنا أبو سلمة منصور بن سلمة الخزاعي حدثنا ليث عن يزيد بن الهاد عن عمرو بن أبي عمرو عن أبي الحويرث عن محمد بن جبير بن مطعم عن عبد الرحمن بن عوف قال خرج رسول الله صلى الله عليه وسلم فاتبعته حتى دخل نخلا فسجد في إطال السجود حتى خفت أو خشيت أن يكون له قد توفاه أو قبضه قال فجأة انظروا فارفع رأسه فقال ما لك يا عبد الرحمن قال فذكرت ذلك له فقال إن جبريل عليه السلام قال لي ألا أبشرك إن الله عز وجل يقول لك من صلى عليك صليت عليه ومن سلم عليك سلمت عليه. حدثنا يونس حدثنا ليث عن يزيد عن عمرو عن عبد الرحمن أبي الحويرث عن محمد بن جبير عن عبد الرحمن بن عوف قال دخلت المسجد فرأيت رسول الله صلى الله عليه وسلم خارجا من المسجد فاتبعته فذكر الحديث. Musnad Ahmad 1574 telah menceritakan kepada kami Abu Salamah Mansur bin Salamah al-Huzai telah menceritakan kepada kami Laits dari Yazid bin al-Had dari Amru bin Abu Amru dari Abu al-Huwairits dari Muhammad bin Jubair bin Mut'im dari Abdurrahman bin Auf berkata, suatu ketika Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam keluar kemudian aku mengikuti beliau. Ketika beliau masuk ke kebun kurma, beliau bersujud dengan memanjangkannya sehingga membuatku takut atau khawatir jika Allah mewafatkan atau mencabut ruhnya. Maka aku mendekati beliau dan memperhatikannya, tiba-tiba beliau mengangkat kepalanya, lalu bertanya, ada apa denganmu wahai Abdurrahman? Saya pun menerangkan hal itu kepada beliau, dan beliau menjawab, Jibril alaihi salam berkata kepadaku, apakah kamu mau aku sampaikan kabar gembira kepadamu? Sesungguhnya Allah Azza wa Jalla berfirman kepadamu, barang siapa bersolawat kepadamu, niscaya aku akan bersolawat kepadanya, dan barang siapa yang mengucapkan salam kepadamu niscaya aku akan mengucapkan salam kepadanya. Telah menceritakan kepada kami Yunus telah menceritakan kepada kami Laits dari Yazid dari Amru dari Abdurrahman Abu al-Huwairits dari Muhammad bin Jubair dari Abdurrahman bin Auf berkata, aku masuk masjid dan melihat Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam keluar dari masjid, kemudian aku mengikutinya, kemudian dia menyebutkan hadis secara lengkap. Menurut Syu'aib al-Arnaud 1. Hasan li Ghairihi adapun sanad ini doif. 2. Hasan li Ghairihi. Pengulangan hadis sebelumnya. Kitab Musnad 10 Sahabat yang dijamin masuk surga. Bab hadis Abdurrahman bin Auf Az-Zuhri radhiyallahu anhu.
مسند أحمد 1575. حدثنا أبو سعيد مولى بني هاشم حدثنا سليمان بن بلال حدثنا عمرو بن أبي عمرو عن عبد الواحد بن محمد بن عبد الرحمن بن عوف عن عبد الرحمن بن عوف قال خرج رسول الله صلى الله عليه وسلم فتوجه نحو صدقته فادخل فاستقبل القبلة فخر ساجد في إطال السجود حتى ظننت أن الله عز وجل قد قبض نفسه فيها فدنوت منه فجلست فارفع رأسه فقال من هذا؟ قلت الرحمن. قال ما شأنك؟ قلت يا رسول الله سجد خشيت أن يكون الله عز وجل قد قبض نفسك فيها فقال إن جبريل عليه السلام أتاني فبشرني فقال إن الله عز وجل يقول من صلى عليك صليت عليه ومن سلم عليك سلمت عليه فسجدت لله عز وجل شكرا. Musnad Ahmad 1575 telah menceritakan kepada kami Abu Sa'id mantan budak Bani Hashim, telah menceritakan kepada kami Sulaiman bin Bilal, telah menceritakan kepada kami Amru bin Abu Amru dari Abdul Wahid bin Muhammad bin Abdurrahman bin Auf dari Abdurrahman bin Auf berkata, suatu ketika Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam keluar menuju ke arah tempat sholatnya, setelah beliau masuk, beliau menghadap kiblat dan tersungkur sujud. Beliau memanjangkan sujudnya sampai saya mengira bahwa Allah Azza wa Jalla telah mencabut nyawa beliau pada saat itu. Maka aku pun mendekati beliau dan duduk, tiba-tiba beliau mengangkat kepalanya dan bertanya, siapa kamu? Aku menjawab, Abdurrahman bin Auf. Beliau bertanya, ada apa? Aku menjawab, wahai Rasulullah, Anda melakukan sujud yang saya khawatir bahwa Allah telah mencabut nyawa Anda pada saat itu. Beliau bersabda, Jibril alaihi salam mendatangiku dan menyampaikan kabar gembira kepadaku. Dia berkata bahwa Allah telah berfirman, barang siapa bersolawat kepadamu niscaya aku akan bersolawat kepadanya, dan barang siapa yang mengucapkan salam kepadamu niscaya aku akan mengucapkan salam kepadanya. Maka saya bersujud kepada Allah Azza wa Jalla. Menurut Syu'aib al-Arnaud Hasan li Ghoirihi. Kitab Musnad 10 Sahabat yang dijamin masuk surga. Bab hadis Abdurrahman bin Auf Az-Zuhri radhiyallahu anhu. مسند أحمد 1576. حدثنا هيثم بن خارجة قال أبو عبد الرحمن يعني عبد الله وسمعته أنا من الهيثم بن خارجة حدثنا رشدين عن عبد الله بن الوليد أنه سمع أبا سلمة بن عبد الرحمن يحدث عن أبيه أنه كان مع رسول الله صلى الله عليه وسلم في سفر فذهب النبي صلى الله عليه وسلم لحاجته فأدركهم وقت الصلاة فأقاموا الصلاة فتقدمهم الرحمن فجاء النبي صلى الله عليه وسلم فصلى مع الناس خلفه ركعا فلما سلم قال أصبتم أو أحسنتم. Musnad Ahmad 1576 telah menceritakan kepada kami Haitsam bin Kharijah, Abu Abdurrahman yaitu Abdullah berkata, dan saya mendengarnya dari Al-Hutsaim bin Kharijah, telah menceritakan kepada kami Rishdin dari Abdullah bin Al-Walid bahwa dia mendengar Abu Salamah bin Abdurrahman menceritakan dari bapaknya, bahwa dia bersama Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam dalam sebuah perjalanan, kemudian beliau pergi untuk menunaikan hajatnya. Mereka mendapati waktu sholat dan akhirnya mereka melaksanakan sholat. Abdurrahman maju, mengimami mereka, kemudian Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam datang dan sholat bersama orang-orang di belakang Abdurrahman 1 rakaat. Setelah salam beliau bersabda, kalian telah melakukan hal yang benar atau bagus. Menurut Syu'aib al-Arnaud Sahih li Ghairihi dan sanad ini doif.
Kitab Musnad 10 Sahabat yang dijamin masuk surga. Bab hadis Abdurrahman bin Auf Az-Zuhri radhiyallahu anhu. مسند أحمد 1577 حدثنا روح حدثنا محمد بن أبي حفص حدثنا الزهري عن عبيد الله بن عبد الله عن ابن عباس قال سمعت عبد الرحمن بن عوف يقول سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول إذا كان الوباء بأرض ولست بها فلا تدخلها وإذا كان بأرض وأنت بها فلا تخرج منها. Musnad Ahmad 1577 telah menceritakan kepada kami Rouh telah menceritakan kepada kami Muhammad bin Abu Hafsah telah menceritakan kepada kami Az-Zuhri dari Ubaidullah bin Abdullah dari Ibnu Abbas berkata, saya mendengar Abdurrahman bin Auf berkata, Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam bersabda, apabila wabah penyakit sedang menyebar di suatu tempat dan kamu tidak berada di dalamnya, janganlah kalian memasukinya, dan jika kamu di dalamnya maka janganlah kamu keluar darinya. Menurut Syu'aib al-Arnaud isnaduhu qawi, sesuai syarat Muslim. Kitab Musnad 10 Sahabat yang dijamin masuk surga. Bab hadis Abdurrahman bin Auf Az-Zuhri radhiyallahu anhu. مسند أحمد 1578 حدثنا أسود بن عامر حدثنا حماد بن سلمة عن محمد بن إسحاق عن يزيد بن عبد الله بن قصيط عن أبي سلمة بن عبد الرحمن بن عوف عن عبد الرحمن بن عوف أن قوما من العرب أتوا رسول الله صلى الله عليه وسلم المدينة فأسلموا وإصابهم وباء المدينة حماها فأركسوا فاخرجوا من المدينة فاستقبلهم نفر من أصحابه يعني أصحاب النبي صلى الله عليه وسلم فقالوا لهم ما لكم رجعتم قالوا أصابنا وباء المدينة فجئتونا المدينة فقالوا أما لكم في رسول الله أسوة فقال بعضهم نافقوا وقال بعضهم لم ينافقوا هم مسلمون فأنزل الله عز وجل فما لكم في المنافقين فأتينا وله أركسهم بما كسبوا الآية. Musnad Ahmad 1578 telah menceritakan kepada kami Aswad bin Amir telah menceritakan kepada kami Hamad bin Salamah dari Muhammad bin Salamah dari Yazid bin Abdullah bin Qusaid dari Abu Salamah bin Abdurrahman bin Auf dari Abdurrahman bin Auf, bahwa suatu kaum dari bangsa Arab menemui Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam di Madinah dan masuk Islam, kemudian mereka tertimpa wabah penyakit di Madinah berupa sakit panas. Lalu mereka berbalik murtad dan keluar dari Madinah, maka sekelompok orang dari sahabat beliau, yaitu sahabat Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam menyusul mereka dan bertanya, kenapa kalian kembali menjadi murtad? Mereka menjawab, kami terkena wabah penyakit Madinah, Madinah tidak cocok bagi kami. Para sahabat berkata, bukankah sudah ada contoh dari Rasulullah bagi kalian? Maka sebagian sahabat berpendapat bahwa mereka munafik, dan sebagian yang lain berpendapat bahwa mereka bukan munafik tetapi mereka adalah orang-orang muslim. Maka turunlah firman Allah Azza wa Jalla, maka mengapa kamu terpecah menjadi dua golongan dalam menghadapi orang-orang munafik, padahal Allah telah membalikan mereka kepada kekafiran. Menurut Syu'aib al-Arnaud isnaduhu dhaif. Kitab Musnad 10 Sahabat yang dijamin masuk surga. Bab hadis Abdurrahman bin Auf Az-Zuhri radhiyallahu anhu. مسند أحمد 1579
حدثنا هاشم بن القاسم حدثنا شريك عن عاصم بن عبيد الله عن عبد الله بن عامر بن ربيعة قال سمع عمر بن الخطاب رضي الله عنه صوت ابن المغترف أو ابن الغرف الحادي في جوف الليل ونحن منطلقون إلى مكة، فأوضع عمر راحلته حتى دخل مع القوم فإذا هو مع عبد الرحمن، فلما طلع الفجر قال عمر هي الآن اسكت الآن قد طلع الفجر أذكر الله. قال ثم أبصر على عبد الرحمن خفين قال وخفان، فقال قد لبستهما مع من هو خير منك أو مع رسول الله صلى الله عليه وسلم. فقال عمر عزمت عليك إلا نزعتهما فإني أخاف أن ينظر الناس إليك فيقتدون بك. قال وحدثناه إسحاق بن عيسى حدثنا شريك فاذكره بإسناده وقال لبستهما مع رسول الله صلى الله عليه وسلم. Musnad Ahmad 1579 telah menceritakan kepada kami Hashim bin Al-Qasim telah menceritakan kepada kami Syarik dari Hashim bin Ubaidullah dari Abdullah bin Amir bin Robi'ah berkata, Umar bin Khattab radhiyallahu anhu mendengar suara Ibnul Mughtarif atau Ibnul Mugharifi yang menggiring untanya di tengah malam saat kami sedang berangkat menuju Makkah. Kemudian Umar mempercepat kendaraannya sehingga dia bisa bersama kaum, dan ternyata dia sedang bersama Abdurrahman bin Auf. Ketika terbit fajar Umar berkata, bersiap-siaplah sekarang, diam kamu, fajar telah menyingsing, berzikirlah kepada Allah. Abdullah berkata, Umar memperlihatkan dua huf kepada Abdurrahman dan berkata, dua huf. Maka Abdurrahman berkata, aku telah memakainya bersama dengan orang yang lebih baik darimu atau bersama Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam. Maka Umar berkata, aku sudah bersumpah untukmu, supaya kamu tidak melepaskan keduanya karena aku khawatir orang-orang akan melihatmu kemudian mereka mengikutimu. Abdullah bin Amir bin Robi'ah berkata, dan telah menceritakannya kepada kami Ishak bin Isa telah menceritakan kepada kami Syarik kemudian dia menyebutkan dengan sanadnya dan berkata, aku telah memakainya bersama Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam. Menurut Syu'aib al-Arnaud 1. Isnaduhu do'if, 2. Isnaduhu do'if. Lihat hadis sebelumnya. Kitab Musnad 10 Sahabat yang dijamin masuk surga. Bab hadis Abdurrahman bin Auf Az-Zuhri radhiyallahu anhu. مسند أحمد 1580 حدثنا عفان حدثنا حماد بن سلمة حدثنا هشام بن عروة عن عروة أن عبد الرحمن بن عوف قال أقطعني رسول الله صلى الله عليه وسلم وعمر بن الخطاب أرض كذا وكذا فذهب الزبير إلى آل عمر فإشترى نصيبه منهم فؤتا عثمان بن عفان فقال إن عبد الرحمن بن عوف زعم أن رسول الله صلى الله عليه وسلم أقطعه وعمر بن الخطاب أرض كذا وكذا وإني اشتريت نصيب آل عمر فقال عثمان الرحمن جائز الشهادة له وعليه. Musnad Ahmad 1580 telah menceritakan kepada kami Affan telah menceritakan kepada kami Hamad bin Salamah telah menceritakan kepada kami Hisyam bin Nurwah dari Urwah bahwa Abdurrahman bin Auf berkata, Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam menetapkan bagian untukku dan untuk Umar bin Khattab tanah ini dan ini, maka Zubair pergi kepada keluarga Umar dan membeli bagian Umar dari mereka. Setelah itu dia pergi kepada Uthman bin Affan dan berkata, Abdurrahman bin Auf mengaku bahwa Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam telah memutuskan untuknya dan untuk Umar bin Khattab bagian tanah ini, dan aku membeli bagian keluarga Umar. Maka Uthman berkata, Abdurrahman boleh memberikan persaksiannya yang menguntungkan dirinya ataupun merugikannya.
Menurut Syu'aib al-Arnaut rijalnya thikoh para rijal syehoin selain Hamad bin Salamah, ia rijal sohih Muslim. Hanya saja keterangan bahwa perawi mendengar terhenti pada Urwah dari Abdurrahman bin Auf. Kitab Musnad 10 Sahabat yang dijamin masuk surga. Bab hadis Abdurrahman bin Auf Az-Zuhri radhiyallahu anhu. مسند أحمد 1581. حدثنا الحكم بن نافع حدثنا إسماعيل بن عياش عن ضمضم بن زرع عن شريح بن عبيد يرده إلى مالك بن يخامر عن ابن السعدي أن النبي صلى الله عليه وسلم قال لا تنقطع الهجرة ما دام العدو يقاتل. فقال معاوية وعبد الرحمن بن عوف وعبد الله بن عمر بن العاص إن النبي صلى الله عليه وسلم قال إن الهجرة خصلتان إحداهما أن تهجر السيئات والأخرى أن تهاجر إلى الله ورسوله ولا تنقطع الهجرة ما تقبلت التوبة ولا تزال التوبة مقبولة حتى تطلع الشمس من المغرب فإذا طلعت طبع على كل قلب بما فيه وكاف الناس العمل. Musnad Ahmad 1581 telah menceritakan kepada kami Al-Hakam bin Nafi telah menceritakan kepada kami Ismail bin Ayyash dari Damdam bin Zurah dari Syuraih bin Ubaid yang dia sandarkan kepada Malik bin Yuhamir dari Ibnu As-Sadi bahwa Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam bersabda, kewajiban hijrah tidak akan terputus selama musuh masih memerangi. Maka Muawiyah, Abdurrahman bin Auf dan Abdullah bin Amru bin As berkata, Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam bersabda, hijrah itu dua macam, yang pertama adalah kamu meninggalkan perbuatan-perbuatan dosa. Yang kedua adalah kamu berhijrah kepada Allah dan Rasul-Nya. Kewajiban hijrah tidak akan terputus selama taubat masih diterima, dan taubat akan senantiasa diterima sampai matahari terbit dari barat. Jika matahari sudah terbit dari barat maka setiap hati akan distempel dengan apa yang ada di dalamnya, dan manusia sudah tertutup dari amalan. Menurut Syu'aib al-Arnaut isnaduhu Hasan. Kitab Musnad 10 Sahabat yang dijamin masuk surga. Bab hadis Abdurrahman bin Auf Az-Zuhri radhiyallahu anhu. مسند أحمد 1582. حدثنا أبو المغيرة حدثنا سعيد بن عبد العزيز حدثني سليمان بن موسى عن عبد الرحمن بن عوف قال لما خرج المجوسي من عند رسول الله صلى الله عليه وسلم سألته فأخبرني أن النبي صلى الله عليه وسلم خيره بين الجزية والقتل فاختار الجزية. Musnad Ahmad 1582 telah menceritakan kepada kami Abu Al-Mughirah telah menceritakan kepada kami Said bin Abdul Aziz telah menceritakan kepadaku Sulaiman bin Musa dari Abdurrahman bin Auf berkata, ketika seorang Majusi keluar dari sisi Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam, aku bertanya kepada beliau. Kemudian beliau mengabariku bahwa beliau memberikan pilihan kepadanya antara membayar jizyah dan perang, dan ternyata dia memilih membayar jizyah. Menurut Syu'aib al-Arnaut isnaduhu do'if. Kitab Musnad 10 Sahabat yang dijamin masuk surga. Bab hadis Abdurrahman bin Auf Az-Zuhri radhiyallahu anhu. مسند أحمد 1583.
حدثنا أبو سلمة يوسف بن يعقوب المجيشون عن صالح بن إبراهيم بن عبد الرحمن بن عوف عن أبيه عن جده عبد الرحمن بن عوف أنه قال: إني لواقف يوم بدر في الصف، نظرت عن يميني وعن شمالي، فإذا أنا بين غلامين من الأنصار حديثة أسنانهما، تمنيت لو كنت بين أضلع منهما فاغمزني أحدهما، فقال: يا عمي هل تعرف أبا جهل؟ قال: قلت: نعم، وما حاجتك يا ابن أخي؟ قال: بلغني أنه سب رسول الله صلى الله عليه وسلم، والذي نفسي بيده لو رأيته لم يفارق سوادي سواده حتى يموت الأعجل منا. قال: فاغمزني الآخر، فقال لي مثلها. قال: فتعجبت لذلك. قال: فلم أنشأ بأن نظرت إلى أبي جهل يجول في الناس، فقلت لهما: ألا تريان هذا صاحبكما الذي تسألان عنه؟ فابتدراه فاستقبلهما فضرباه حتى قتله، ثم انصرف إلى رسول الله صلى الله عليه وسلم فأخبره، فقال: أيكما قتله؟ فقال: كل واحد منهما أنا قتلته. قال: هل مسحتما سيفي كما قال؟ لا. فنظر رسول الله صلى الله عليه وسلم في الصيفين فقال: كلاكما قتله. وقضى بسلبه لمعاذ بن عمرو بن الجموح، وهما معاذ بن عمرو بن الجموح ومعاذ بن عفراء. Musnad Ahmad 1583 telah menceritakan kepada kami Abu Salamah, Yusuf bin Yakub al-Majishun dari Solih bin Ibrahim bin Abdurrahman bin Auf dari bapaknya dari kakeknya. Abdurrahman bin Auf berkata, aku berdiri dalam barisan pasukan pada saat perang Badar, aku melihat ke arah kiri dan ke kanan, ternyata aku berada di antara dua anak Ansor yang masih muda umurnya. Aku membayangkan bahwa diriku lebih kuat dari keduanya. Tiba-tiba salah seorang dari keduanya memberi isyarat kepadaku dan bertanya, wahai paman, apakah kamu tahu Abu Jahal? Saya menjawab, ya, apa keperluanmu wahai anak saudaraku? Dia menjawab, telah sampai kepadaku bahwa dia telah menghina Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam, demi zat yang jiwaku ada di tangannya, seandainya aku melihatnya, niscaya diriku tidak akan meninggalkan dirinya sampai salah seorang di antara kami yang lebih cepat mati. Kemudian yang lain memberi isyarat kepadaku dan bertanya hal yang sama kepadaku, sehingga aku terheran dengan hal itu. Tidak lama kemudian aku melihat Abu Jahal, dia berputar-putar di tengah-tengah kerumunan manusia, maka aku sampaikan kepada keduanya, tidakkah kamu lihat, dialah orang yang kalian berdua tanyakan? Maka keduanya berebutan menghampirinya dan Abu Jahal menyambut keduanya, akan tetapi kedua pemuda tersebut memukulnya sampai keduanya dapat membunuhnya. Lantas keduanya menuju kepada Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam dan mengabarkan kepada beliau. Beliau bertanya, siapa yang telah membunuhnya? Masing-masing menjawab, saya yang telah membunuhnya. Beliau bertanya lagi, apakah kalian telah membersihkan kedua pedang kalian? Keduanya menjawab, belum. Kemudian Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam melihat kedua pedang dan berkata, keduanya telah membunuhnya. Kemudian beliau memutuskan bahwa barang-barang milik Abu Jahal untuk Mu'adz bin Amru bin Al-Jamuh, dan kedua orang itu adalah Mu'adz bin Amru bin Jamuh dan Mu'adz bin Afra. Menurut Syu'aib al-Arnaud isnaduhu sahih sesuai syarat Syekhuin. Kitab Musnad 10 Sahabat yang dijamin masuk surga. Bab hadis Abdurrahman bin Auf Az-Zuhri radhiyallahu anhu. مسند أحمد 1584
حدثنا عفان حدثنا أبو عوان عن عمر بن أبي سلمة عن أبيه قال حدثني قاص أهل فلسطين قال سمعت عبد الرحمن بن عوف يقول إن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال 3 والذي نفس محمد بيده إن كنت لحالف عليهن لا ينقص مال من صدقة فتصدقوا ولا يعفو عبد عن مظلمة يبتغي بها وجه الله إلا رفعه الله بها. وقال أبو سعيد مولى بني هاشم إلا زاده الله بها عزا يوم القيامة ولا يفتح عبد باب مسألة إلا فتح له عليه باب فقر. Musnad Ahmad 1584 telah menceritakan kepada kami Affan telah menceritakan kepada kami Abu Awanah dari Umar bin Abu Salamah dari bapaknya berkata, telah menceritakan kepadaku seorang pendongeng dari Palestina, dia berkata, saya mendengar Abdurrahman bin Auf berkata, Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam bersabda, 3 hal, demi zat yang jiwa Muhammad ada di tangannya, jika memang aku terpaksa untuk bersumpah, tidak akan berkurang harta karena sedekah maka bersedekahlah. Tidaklah seorang hamba memaafkan perbuatan kezaliman karena mengharap ridho Allah kecuali Allah akan mengangkat derajatnya. Abu Sa'id mantan budak Bani Hashim berkata, kecuali Allah akan menambah kewibawaannya pada hari kiamat. Tidaklah seorang hamba membuka pintu meminta-minta kepada orang lain kecuali Allah akan membukakan baginya pintu kefakiran. Menurut Syu'aib al-Arnaud Hasan li-Ghairihi dan sanad ini doif. Kitab Musnad 10 sahabat yang dijamin masuk surga. Bab hadis Abdurrahman bin Auf Az-Zuhri radhiyallahu anhu. مسند أحمد 1585 حدثنا قتيبة بن سعيد حدثنا العزيز بن محمد الدراوردي عن عبد الرحمن بن حميد عن أبيه عن عبد الرحمن بن عوف أن النبي صلى الله عليه وسلم قال أبو بكر في الجنة وعمر في الجنة وعلي في الجنة وعثمان في الجنة وطلحة في الجنة والزبير في الجنة وعبد الرحمن بن عوف في الجنة وسعد بن أبي وقاص في الجنة وسعيد بن زيد بن عمرو بن نفيل في الجنة وأبو عبيدة بن الجراح في الجنة. Musnad Ahmad 1585 telah menceritakan kepada kami Qutaibah bin Sa'id telah menceritakan kepada kami Abdul Aziz bin Muhammad Ad-Darawardi dari Abdullah bin Humaid dari bapaknya dari Abdurrahman bin Auf bahwa Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam bersabda, Abu Bakar di syurga, Umar di syurga, Ali di syurga, Utsman di syurga, Tolhah di syurga, Zubair di syurga, Abdurrahman bin Auf di syurga, Sa'id bin Abu Aqs di syurga, Sa'id bin Zaid bin Amru bin Nufail di syurga dan Abu Ubaidah di syurga. Menurut Syu'aib al-Arnaud isnaduhu qawi, sesuai syarat Muslim. Kitab Musnad 10 sahabat yang dijamin masuk surga. Bab hadis Abdurrahman bin Auf Az-Zuhri radhiyallahu anhu. مسند أحمد 1586 حدثنا إسماعيل حدثنا ابن إسحاق يعني عبد الرحمن عن الزهري عن محمد بن جبير عن أبيه عن عبد الرحمن بن عوف قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم شهدت غلاما مع عمومتي حلف المطيبين فما أحب أن لي حمر النعم وأني أنكثه. Musnad Ahmad 1586 telah menceritakan kepada kami Ismail telah menceritakan kepada kami Ibnu Ishaq yaitu Abdurrahman dari Az-Zuhri dari Muhammad bin Jubair dari bapaknya dari Abdurrahman bin Auf berkata, Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam bersabda, saya menyaksikan peristiwa perjanjian Mutayyabin bersama paman-pamanku ketika masih kecil.
Maka saya tidak suka walau saya mendapat unta merah, jika saya harus membatalkan perjanjian tersebut. Menurut Syu'aib al-Arnaud isnaduhu sahih. Kitab Musnad 10 Sahabat yang dijamin masuk surga. Bab hadis Abdurrahman bin Auf az-Zuhri radhiyallahu anhu. مسند أحمد 1587. حدثنا إسماعيل حدثنا محمد بن إسحاق حدثني مكحول أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: إذا صلى أحدكم فشك في صلاته فإن شك في الواحدة والثنتين فليجعلهما واحدة، وإن شك في الثنتين والثلاث فليجعلهما اثنتين، وإن شك في الثلاث والأربع فليجعلهما ثلاثا، حتى يكون الوهم في الزيادة ثم يسجد سجدتين قبل أن يسلم ثم يسلم. قال محمد بن إسحاق: وقال لي حسين بن عبد الله: هل أسنده لك؟ فقلت: لا. فقال: لكنه حدثني أن كريب مولى ابن عباس حدثه عن ابن عباس قال: جلست إلى عمر بن الخطاب فقال: يا ابن عباس، إذا أشتبه على الرجل في صلاته فلم يدر أزاد أم نقصت. قلت: والله يا أمير المؤمنين ما أدري، ما سمعت في ذلك شيئا. فقال عمر: والله ما أدري. قال: فبينا نحن على ذلك إذ جاء الحرحمن بن عوف فقال: ما هذا الذي تذاكران؟ فقال له عمر: ذكرنا الرجل يشك في صلاته كيف يصنع؟ فقال: سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول هذا الحديث. Musnad Ahmad 1587 telah menceritakan kepada kami Ismail telah menceritakan kepadaku Muhammad bin Ishaq dari Mahul, bahwa Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam bersabda, jika salah seorang dari kalian ragu dalam sholatnya dan dia tidak tahu apakah sudah sholat 1 rakaat atau 2 rakaat, maka anggaplah sholat 1 rakaat. Jika tidak tahu apakah dia sudah sholat 2 rakaat atau 3 rakaat, maka anggaplah dia sholat 2 rakaat. Jika tidak tahu apakah dia sudah sholat 3 rakaat atau 4 rakaat, maka anggaplah 3 rakaat, sehingga keraguan terfokus kepada penambahan, kemudian sujud 2 kali sebelum salam, kemudian salam. Muhammad berkata, Husain bin Abdullah bertanya kepadaku, apakah Mahul menerangkan kepadamu bahwa menyandarkan kepadanya? Maka aku menjawab, tidak. Akan tetapi dia menceritakan kepadaku bahwa Quraib mantan budak Ibnu Abbas, menceritakan kepadanya dari Ibnu Abbas, bahwa berkata, aku duduk di samping Umar bin Al-Khattab, kemudian dia bertanya kepadaku, wahai Ibnu Abbas, apakah kamu pernah mendengar, apabila seorang lelaki merasa ragu dalam sholatnya, dia tidak tahu apakah dia lebih atau kurang dalam hitungan salatnya? Aku menjawab, wahai Amirul Mukminin, saya demi Allah tidak tahu. Aku tidak pernah mendengar sedikit pun dalam masalah tersebut. Ketika kami dalam kondisi itu, datanglah Abdurrahman bin Auf kemudian dan bertanya, apa yang sedang kalian bicarakan? Umar menjawab, kami membicarakan tentang seorang lelaki yang merasa ragu di dalam sholatnya, apa yang harus dia kerjakan. Maka Abdurrahman berkata, saya mendengar Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam bersabda, yaitu hadis ini. Menurut Syu'aib al-Arnaud Hasan li-Ghairihi dan sanad ini doif. Kitab Musnad 10 Sahabat yang dijamin masuk surga. Bab hadis Abdurrahman bin Auf az-Zuhri radhiyallahu anhu. مسند أحمد 1588.
حدثنا حجاح ويزيد المعنى قال أخبرنا ابن أبي ذئب عن الزهري عن سالم عن عبد الله بن عامر بن ربيعة أن عبد الرحمن بن عوف أخبر عمر بن الخطاب وهو يسير في طريق الشام عن النبي صلى الله عليه وسلم قال إن هذا السقم عذب به الأمم قبلكم، فإذا سمعتم به في أرض فلا تدخلوها عليه، وإذا وقع بأرض وأنتم بها فلا تخرجوا فرارا منه. قال فارجع عمر بن الخطاب من الشام حدثنا الرزاق أنبأنا معمر عن الزهري عن عبد الحميد بن عبد الرحمن بن زيد بن الخطاب عن عبد الله بن الحارث بن نوفل عن عبد الله بن عباس قال خرج عمر بن الخطاب يريد الشام فذكر الحديث. قال وكان الرحمن بن عوف غائبا فجاء فقال إن عندي من هذا علما، سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول إذا سمعتم به في أرض فلا تقدموا عليه، وإذا وقع بأرض وأنتم بها فلا تخرجوا فرارا منه. Musnad Ahmad 1588 telah menceritakan kepada kami Hajjaj dan Yazid secara makna, keduanya berkata, telah mengabarkan kepada kami Ibnu Abu Dzib dari Az-Zuhri dari Salim dari Abdullah bin Amir bin Robi'ah bahwa Abdurrahman bin Auf mengabarkan kepada Umar bin Khattab ketika dia dalam perjalanan menuju kota Syam, dari Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam, beliau bersabda, sesungguhnya penyakit ini adalah azab dari Allah terhadap umat-umat sebelum kalian. Jika kalian mendengarnya menimpa suatu negeri, janganlah kalian memasukinya. Jika menimpa suatu negeri sedangkan kalian berada di dalamnya, janganlah kalian keluar lari darinya. Abdullah bin Amir berkata, maka Umar bin Khattab meninggalkan Syam. Telah menceritakan kepada kami Abdur Razak telah memberitakan kepada kami Ma'mar dari Az-Zuhri dari Abdullah Humaid bin Abdurrahman bin Zaid bin Khattab dari Abdullah bin Al-Harits bin Naufal dari Abdullah bin Abbas berkata, Umar bin Khattab keluar menuju Syam, kemudian dia menyebutkan hadis secara lengkap. Ibnu Abbas berkata, ketika itu Abdurrahman bin Auf tidak ada di tempat. Kemudian dia datang dan berkata, saya mengetahui ilmu dalam masalah ini, saya mendengar Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam bersabda, jika kalian mendengarnya menimpa suatu negeri, jangan kalian memasukinya, dan jika menimpa suatu negeri sedangkan kalian berada di dalamnya, janganlah kalian pergi lari darinya. Menurut Syu'aib al-Arnaud 1. Isnaduhu sohih sesuai syarat Syaikhain. 2. Isnaduhu sohih sesuai syarat Syaikhain. Kitab Musnad 10 sahabat yang dijamin masuk surga. Bab hadis Abdurrahman bin Auf Az-Zuhri radhiyallahu anhu. مسند أحمد 1589. حدثنا الرزاق أنبأنا معمر عن الزهري حدثني أبو سلمة بن عبد الرحمن أن أبا الرداد الليثي أخبره عن عبد الرحمن بن عوف أنه سمع رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول قال الله عز وجل أنا الرحمن خلقت الرحم وشقت لها من اسمي اسما فمن وصلها وصلته ومن قطعها بتته. Musnad Ahmad 1589 telah menceritakan kepada kami Abdur Razak telah memberitakan kepada kami Ma'mar dari Az-Zuhri telah menceritakan kepadaku Abu Salamah bin Abdurrahman bahwa Abu Ar-Radat Al-Laitsi mengabarinya dari Abdurrahman bin Auf bahwa dia mendengar Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam bersabda, Allah Azza wa Jalla berfirman, Aku adalah Ar-Rahman, Aku telah menciptakan Ar-Rahim dan aku jadikan Ar-Rahim merupakan pecahan dari namaku. Barang siapa menyambungnya aku akan menyambungkannya, dan barang siapa memutusnya maka aku akan memutuskannya. Menurut Syu'aib al-Arnaud Saili Goirihi.
Kitab Musnad 10 Sahabat yang dijamin masuk surga. Bab hadis Abdurrahman bin Auf Az-Zuhri radhiyallahu anhu. مسند أحمد 1590. حدثنا بشر بن شعيب بن أبي حمزة حدثني أبي عن الزهري حدثني أبو سلمة بن عبد الرحمن أن أبا الرداد الليثي أخبره عن عبد الرحمن بن عوف أنه سمع رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول قال الله عز وجل أنا الرحمن وأنا خلقت الرحم وأشققت لها من اسمي فمن وصلها وصله الله ومن قطعها بتته. Musnad Ahmad 1590 telah menceritakan kepada kami Bishr bin Syu'aib bin Abu Hamzah telah menceritakan kepadaku bapakku dari Az-Zuhri telah menceritakan kepadaku Abu Salamah bin Abdurrahman bahwa Abu Ar-Radad Al-Laitsi mengabarinya dari Abdurrahman bin Auf bahwa dia mendengar Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam bersabda, Allah Azza wa Jalla berfirman, Aku adalah Ar-Rahman, aku telah menciptakan rahim dan aku jadikan rahim sebagai pecahan dari namaku. Barang siapa menyambungnya aku akan menyambungkannya, dan barang siapa yang memutusnya maka aku akan memutuskannya. Menurut Syu'aib al-Arnaud Sailik Khairihi. Lihat sebelumnya. Kitab Musnad 10 Sahabat yang dijamin masuk surga. Bab hadis Abdurrahman bin Auf Az-Zuhri radhiyallahu anhu. مسند أحمد 1591. حدثنا إسحاق بن عيسى أخبرني مالك عن الزهري عن عبد الله بن عامر بن ربيعة أن عمر بن الخطاب خرج إلى الشام فلما جاء سرغ بلغه أن الوباء قد وقع بالشام فأخبره الرحمن بن عوف أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال إذا سمعتم به بأرض فلا تقدموا عليه وإذا وقع بأرض وأنتم بها فلا تخرجوا فرارا منه فرجع عمر بن الخطاب من سرغ. حدثنا إسحاق بن عيسى أخبرني مالك عن الزهري عن عبد الحميد بن عبد الرحمن بن زيد بن الخطاب عن عبد الله بن الحارث بن نوفل عن عبد الله بن عباس أن عمر بن الخطاب خرج إلى الشام حتى إذا كان بصرغ لقيه أمراء الأجناد أبو عبيدة بن الجراح وأصحابه فأخبروه أن الوباء قد وقع بالشام فذكر الحديث قال فجاء الرحمن بن عوف وكان متغيبا في بعض حاجته فقال إن عندي من هذا علما سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول إذا كان بأرض وأنتم بها فلا تخرجوا فرارا منه وإذا سمعتم به بأرض فلا تقدموا عليه قال فاحمد الله عمر ثم انصرف. Musnad Ahmad 1591 telah menceritakan kepada kami Ishaq bin Isa telah mengabarkan kepadaku Malik dari Az-Zuhri dari Abdullah Hamir bin Robi'ah bahwa Umar bin Khattab keluar menuju Syam, dan ketika sampai di Sargha, sampailah berita bahwa wabah penyakit sedang menyebar di Syam. Maka Abdurrahman bin Auf memberikan kabar kepadanya bahwa Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam bersabda, jika kalian mendengarnya sedang menyebar di suatu negeri maka janganlah kalian masuk ke dalamnya, dan jika sedang menyebar di suatu negeri dan kalian berada di dalamnya maka janganlah kalian keluar lari darinya. Maka Umar bin Khattab meninggalkan Sargha. Telah menceritakan kepada kami Ishaq bin Isa telah mengabarkan kepadaku Malik dari Az-Zuhri dari Abdul Hamid bin Abdurrahman bin Zaid bin Umar bin Khattab dari Abdullah bin Al-Harits bin Naufal dari Abdullah bin Abbas bahwa Umar bin Khattab keluar menuju Syam. Ketika dia sampai di Sargha, dia bertemu dengan para komandan pasukan, yaitu Abu Ubaidah bin Al-Jarrah dan para sahabatnya. Kemudian mereka mengabarkan kepadanya bahwa di Syam sedang terjangkit wabah,
Lalu dia menyebutkan hadis secara lengkap. Ibnu Abbas berkata, kemudian Abdurrahman bin Auf datang, yang sebelumnya tidak ada di tempat karena melaksanakan keperluannya. Dia berkata, aku mempunyai pengetahuan mengenai hal itu. Aku mendengar Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam bersabda, jika penyakit itu sedang menjangkiti di suatu negeri dan kalian berada di dalamnya maka janganlah kalian keluar lari darinya, dan jika kalian mendengarnya menjangkiti di suatu negeri maka janganlah kalian memasukinya. Umar bertahmid lalu meninggalkannya. Menurut Syu'aib al-Arnaud 1. Isnaduhu sohih sesuai syarat Muslim. 2. Isnaduhu sohih sesuai syarat Muslim. Kitab Musnad 10 sahabat yang dijamin masuk surga. Bab hadis Abdurrahman bin Auf Az-Zuhri radhiyallahu anhu. مسند أحمد 1592. حدثنا أبو العلاء الحسن بن سوار حدثنا هشام بن سعد عن الزهري عن حميد بن عبد الرحمن بن عوف عن عبد الرحمن بن عوف قال سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول إذا سمعتم به بأرض ولستم بها فلا تدخلوها وإذا وقع وأنتم فيها فلا تخرجوا فرارا منها. Musnad Ahmad 1592 telah menceritakan kepada kami Abu Al-Alaq Al-Hasan bin Sawar telah menceritakan kepada kami Hisham bin Sa'ad dari Az-Zuhri dari Humaid bin Abdurrahman bin Auf dari Abdurrahman bin Auf berkata, saya mendengar Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam bersabda, jika kalian mendengar wabah sedang menjangkiti di suatu negeri sedangkan kalian tidak berada di dalamnya maka jangan memasukinya, dan jika wabah sedang menjangkiti dan kalian ada di dalamnya maka janganlah kalian keluar darinya. Menurut Syu'aib al-Arnaud isnaduhu Hasan dan ia semakna dengan sebelumnya. Kitab Musnad 10 sahabat yang dijamin masuk surga. Bab hadis Abdurrahman bin Auf Az-Zuhri radhiyallahu anhu. مسند أحمد 1593. حدثنا الحرزاقي أنبأنا بن جريج أخبرني عمرو بن دينار عن بجالة التميمي قال لم يرد عمر أن يأخذ الجزية من المجوس حتى شهد الرحمن بن عوف أن رسول الله صلى الله عليه وسلم أخذها من مجوس هجر. Musnad Ahmad 1593 telah menceritakan kepada kami Abdur Rozak telah memberitakan kepada kami Ibnu Jurayj telah mengabarkan kepadaku Amru bin Dinar dari Bajalah At-Tamimi berkata, Umar tidak ingin memungut jizyah dari orang-orang Majusi sampai Abdurrahman bin Auf bersaksi bahwa Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam telah memungut jizyah dari orang-orang Majusi Hajar. Menurut Syu'aib al-Arnaud isnaduhu sohih sesuai syarat Bukhari. Kitab Musnad 10 sahabat yang dijamin masuk surga. Bab hadis Abdurrahman bin Auf Az-Zuhri radhiyallahu anhu. مسند أحمد 1594. حدثنا سفيان عن الزهري عن أبي سلمة قال اشتكى أبو الرداد فعاده الرحمن بن عوف فقال أبو الرداد خيرهم وأوصلهم ما علمت أبو محمد فقال الرحمن بن عوف إني سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول قال الله عز وجل أنا له وأنا الرحمن خلقت الرحم وشقت لها من اسمي فمن وصلها وصلته ومن قطعها بتته. Musnad Ahmad 1594 telah menceritakan kepada kami Sufyan dari Az-Zuhri dari Abu Salamah berkata, Abu Ar-Radat mengeluhkan sakit, kemudian Abdurrahman bin Auf menjenguknya. Abu Radat berkata, sepanjang sepengetahuanku orang yang paling baik dan paling menyambung silaturahim adalah Abu Muhammad,
Maka Abdurrahman bin Auf berkata, aku telah mendengar Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam bersabda, Allah Azza wa Jalla berfirman, aku adalah Allah, dan aku adalah Ar-Rahman, aku telah menciptakan rahim, aku jadikan rahim pecahan kata dari namaku, barang siapa yang menyambungnya niscaya aku akan menyambungnya, dan barang siapa yang memutusnya maka aku akan memutusnya dan memotongnya. Menurut Syu'aib al-Arnaud Saili Goirihi. Kitab Musnad 10 Sahabat yang dijamin masuk surga. Bab hadis Abdurrahman bin Auf Az-Zuhri radhiyallahu anhu. مسند أحمد 1595. حدثنا يزيد بن هارون أنبأنا هشام عن يحيى بن أبي كثير عن إبراهيم بن عبد الله بن قارض أن أباه حدثه أنه دخل على عبد الرحمن بن عوف وهو مريض فقال له الرحمن وصلتك رحم إن النبي صلى الله عليه وسلم قال له عز وجل أنا الرحمن وخلقت الرحم وشقت لها من اسمي فمن يصلها أصله ومن يقطعها أقطعه أو قال من يبتها أبتته. Musnad Ahmad 1595 telah menceritakan kepada kami Yazid bin Harun telah memberitakan kepada kami Hisham dari Yahya bin Abu Katsir dari Ibrahim bin Abdullah bin Kariz bahwa bapaknya menceritakan kepadanya bahwa dia menemui Abdurrahman bin Auf ketika dia sedang sakit. Lalu Abdurrahman berkata kepadanya, rahim telah menyambungmu. Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam bersabda, Allah Azza wa Jalla berfirman, aku adalah Ar-Rahman, Maha Pemurah, dan aku telah menciptakan rahim. Aku jadikan rahim pecahan dari namaku. Barang siapa menyambungnya maka aku akan menyambungnya. Barang siapa memutusnya maka aku akan memutuskannya. Atau dalam riwayat lain, Allah berfirman, barang siapa memotongnya niscaya aku akan memotongnya. Menurut Syu'aib al-Arnaud hadits sahih. Kitab Musnad 10 Sahabat yang dijamin masuk surga. Bab hadis Abdurrahman bin Auf Az-Zuhri radhiyallahu anhu. مسند أحمد 1596. حدثنا سريج بن النعمان حدثنا نوح بن قيس عن نصر بن علي الجهضمي عن النضر بن شيبان الحداني عن أبي سلمة بن عبد الرحمن قال قلت له ألا تحدثني حديثا عن أبيك سمعه أبوك من رسول الله صلى الله عليه وسلم فقال له أقبل رمضان فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم إن رمضان شهر افترض الله عز وجل صيامه وإني سنت للمسلمين قيامه فمن صامه إيمانا واحتسابا خرج من الذنوب كيوم ولدته أمه. Musnad Ahmad 1596 telah menceritakan kepada kami Suraij bin An-Nu'man telah menceritakan kepada kami Nur bin Qais dari Nasr bin Alik al-Jahdlami dari An-Nadr bin Syaibhan al-Hudani dari Abu Salamah bin Abdurrahman berkata, ceritakanlah kepadaku tentang sesuatu yang telah kamu dengar dari bapakmu, yang dia dengar Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam. Dia menjawab, jika Ramadan datang Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam bersabda, bulan Ramadan adalah bulan di mana Allah Azza wa Jalla mewajibkan puasa, dan aku telah membuat sunnah untuk salat malamnya bagi kaum muslimin. Barang siapa berpuasa karena mengharap pahala dari Allah, niscaya dosa-dosa akan keluar seperti hari dia dilahirkan oleh ibunya. Menurut Syu'aib al-Arnaud isnaduhu do'if. Lihat 1660. Kitab Musnad 10 Sahabat yang dijamin masuk surga. Bab hadis Abdurrahman bin Auf Az-Zuhri radhiyallahu anhu.
مسند أحمد 1597. قال أبو بكر أحمد بن جعفر بن حمدان بن مالك قال أبو عبد الرحمن: وجدت هذا الحديث في كتاب أبي بخط يده. حدثنا محمد بن يزيد عن إسماعيل بن مسلم عن الزهري عن عبيد الله بن عبد الله عن ابن عباس أنه كان يذكر عمر شأن الصلاة، فانتهى إليه ملح الرحمن بن عوف فقال: ألا أحدثكم بحديث سمعته من رسول الله صلى الله عليه وسلم؟ قالوا: بلى. قال: فأشهد أني سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول: من صلى صلاة يشك في النقصان فليصل حتى يشك في الزيادة. آخر أحاديث عبد الرحمن بن عوف رضي الله عنه. Musnad Ahmad 1597, Abu Bakar Rahmat bin Ja'far bin Himdan bin Malik berkata, Abu Abdurrahman berkata, saya mendapatkan hadis ini pada kitab bapakku dengan tulisan dia sendiri, telah menceritakan kepada kami Muhammad bin Yazid dari Ismail bin Muslim dari Az-Zuhri dari Ubaidullah bin Abdullah dari Ibnu Abbas, bahwa dia bermuzakarah, saling tukar ilmu, dengan Umar berkaitan dengan masalah sholat. Kemudian Abdurrahman bin Auf menjelaskan masalah tersebut kepada mereka. Dia berkata, maukah aku ceritakan kepada kalian sebuah hadis yang aku dengar dari Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam? Mereka menjawab, ya. Maka dia berkata, aku bersaksi bahwa aku mendengar dari Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam. Beliau bersabda, barang siapa melakukan sholat kemudian dia ragu apakah dia kurang dalam sholatnya, maka laksanakanlah sholat sampai dia ragu bahwa sholatnya lebih. Akhir dari hadits Abdurrahman bin Auf radhiyallahu anhu. Menurut Syu'aib al-Arnaud isnaduhu do'if.